merra fell-awen ay atmaten. I tikkelt nniḍen, tadwilt Tayri n Dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen. Neččur-d armi nessenɣal deg yiḍ neɣ deg uzal, d tayri n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, acḥal bnin wawal, bnin umeslay ɣef tayri n win ɣlayen, n win ɛzizen, yellan d Baba-tneɣ igenwan. Tarwiḥt d ayla-s. Ay atmaten, taqiḍunt-agi nelsa, lǧetta-agi n ddunit, ad tt-neǧǧ ad tuɣal ɣer wakal. Lameɛna, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad yuɣal ɣer ɣur-s. Tarwiḥt-nneɣ ad tuɣal ɣer ɣur-s, axaṭer d ayla-s. Ihi, acḥal yecbeḥ i umdan mi ara yili tettusellek terwiḥt-is. Ayagi d tamsalt n tudert akked lmut. Mačči lmut n ciṭuḥ neɣ tudert n ciṭuḥ, lameɛna lmut n dima akk d tudert n dima. Ihi, ay atmaten, ḥala yiwen webrid i yellan, mačči 20. Wagi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d-yennan, win yumnen yis-i, yesɛa yakan leslak n terwiḥt-is. Inebgi-nneɣ n wass-a, Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim, azul daɣen i leḥbab i aɣ-d-isellen, i aɣ-d-ittwalin. Akka, ad nkemmel awal ɣef wakken i t-id-nebda, ɣef wayen yeɛnan lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nessaweḍ-d, yeɛni, ɣer lemtel-nni n teftilt, n llamba, neɣ n tafat yettfeǧǧiǧen, imi ur t-id-nekfi ara, c'est-à-dire ad nkemmel awal ɣef annect-a. Ad nkemmel awal ɣef annect-a, am akken i d-nenna, lemtul n Sidna Ɛisa d igerrujen ur nettfak ara. Sidna Ɛisa yenna, yiwen ur iceɛɛel taftilt i wakken ad tt-iɣumm s lḥila neɣ ad tt-yessers ddaw n wusu. Lameɛna, ad tt-yessers ɣef lmeṣbaḥ i wakken kra n win ara d-ikecmen ad iwali tafat. Kra n wayen yeffren ad d-iban, kra n wayen yellan di ṭṭlam ad t-id-tesban tafat. Ɛasset iman-nwen ihi ɣef wayen i tsellem. Axaṭer win i iḥerrzen ayen yesɛa ad s-nernu, ma d win ur nḥerrez ara ad s-yettwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa-t. Win ur nesɛi acemma ad s-yettwakkes ula d ayen akken iɣil yesɛa-t. Wagi tura i d-nenna d agerruj n lemɛani, wawal n Sidna Ɛisa yellan d tafat. Mazal ad d-nefk ttfaṣil nniḍen, imi yenna ulac wa yessiɣen lmeṣbaḥ ad t-yeffer. Tafat n Sidna Ɛisa tettunefk-aɣ-d i wakken ad tfeǧǧeǧ, ad tt-id-walin wiyaḍ. D awal-is i d tafat-is. Am wakken yenna deg wawal-is daɣen, yenna aql-i ruḥut ceggɛeɣ-ken. Beccret awal-iw, ad yaweḍ wawal-iw alamma d lqern, alamma d lqern n ddunit. Wagi mi yekker ad yuɣal s imukan ɛlayen ar umkan-is, yella d ayeffus di Baba Ṛebbi i yenna akka i yinelmaden-is. Yenna ceggɛeɣ-ken, ruḥut, beccret awal-iw, sseɣret-ten, xedmet inelmaden-iw. Yeɛni awal-iw, tafat-agi, teɣleb tin n yiṭij. Axaṭer iṭij yezmer ad ifeǧǧeǧ nnefṣ kan di ddunit, nnefṣ di lqaɛa, nnefṣ nniḍen yella di ṭṭlam. Lqaɛa teddewwir, umbeɛd idis-nni yellan di ṭṭlam ad yuɣal ar yiṭij. Meɛna awal n Sidna Ɛisa yettfeǧǧiǧ ddunit kamel ɣef yiwet n tikkelt. Voilà. Di kul amkan di ddunit ad ttmeslayen s wawal-is, tafat-is, inna ruḥut. Tafat-agi, lmeṣbaḥ-agi, ad ifeǧǧeǧ, awit-tt i lqern alamma d lqern n ddunit. Inna-yasen, xedmet inelmaden-iw. Teẓriḍ acu i d inelmaden? Anelmad, lmeɛna-s d win yesmeḥsisen awal n Sidna Ɛisa, yettabaɛ-it. Yettabaɛ Sidi-s. Tafat-is ihi, ad tfeǧǧeǧ, ad taweḍ, ad telḥu. Nekni yesɛan tafat-is ass-a, d lwaǧeb fell-aɣ. Awal-is ass-a, d lwaǧeb ad nehder yes, ad t-nessiweḍ, ilaq ad yaweḍ di lqern, alamma d lqern n ddunit. Akka. Kra n wid ara s-yeslen i wawal-agi, nenna-d fell-as kra n ttfaṣil n nnuba iɛeddan, meɛna ad s-d-nɛawed ass-a, d tikci i yettak. Tikci lɛali, d abeddel n tudert n bnadem, ad yuɣal bnadem yewjed i wakken ad yuɣal ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i tudert n dayem. Acuɣer yenna dagi? Yenna ḥadret i wayen akk ad teslem, yeɛni xtiret awal iwumi tsellem. Awal ara wen-yefken tudert idumen d awal n Lmasiḥ. Yenna teẓram? Yenna axaṭer i win yesɛan ad as-nefk. Ma d win ur nesɛi ara, ad s-yettwakkes ula d ayen akken iɣil yesɛa-t. Voilà, win yesɛan ad s-nernu, ad s-nernu, win ur nesɛi ara ad s-nekkes. Win ur nesɛi ara, ad s-nekkes ula d ayen iɣil yesɛa-t. Dagi deg-s lmeɛna tameqqrant nezzeh. Amek? Imi yenna win yesɛan. Lmeɛna n wakka, win iqeblen tikci-agi n Sidi Ṛebbi, d winna i yeḥseb yesɛa. Ma dayen, win ur neqbil ara tikci-agi n Sidi Ṛebbi, yeǧɛel yesɛa, yeǧɛel yessen, yeǧɛel yessen abrid, yeǧɛel yettẓalla, yetbeɛ abrid, ad t-yawin ar lǧennet. Yeǧɛel yesɛa lefhama, yeǧɛel yesɛa idrimen, yeǧɛel yesɛa tamusni, yeǧɛel yesɛa irgazen. Ssaɛa-agi am tagi, Ṛebbi yenna, isemma-yas-d win ur nesɛi acemma. Am wakken i d-tenniḍ sgellin, ddunit-agi ad tfak. Win yesɛan d win mi tettunefk tikci-agi s wawal n Sidna Ɛisa. Yenna-t-id yakan, yenna-t-id win yesɛan liman annect uɛeqqa n yirden. Yenna-t-id yeɛni wagi, yesɛa aɛeqqa n yirden. Aɛeqqa n yirden. Ad s-tettunefk ddewla igenwan. Ad s-tettunefk ddewla igenwan. Voilà. Win yesɛan. Yenna ma d win ur nesɛi ara, ayen akken iɣil yesɛa-t, axaṭer yeǧɛel yesɛa kullec. Yezmer iman-is, am akken nenna akk. Winna d ulac akk. Yenna ula d winna s-iruḥ, acuɣer? Axaṭer ddunit ad teǧǧ. Xaṭer s tidet, tfak. I ddunit-agi, ma nesɛa kra, ma nesɛa kra, nettɣili nesɛa. Nettɣili nesɛa. Netta ur nesɛi acemma. Ulac d acu i nesɛa. Kullec ad iɛeddi. Ssaɛa ad aɣ-d-tettunefk deg wawal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Akka. S wakka ara tettbeddil tudert n bnadem, yettheggi-yaɣ. Nezmer ad nini, nehder deg kan nnubat ɣef ufellaḥ izerrɛen. Sidna Ɛisa daɣen d afellaḥ yettleqqimen, yettleqqim ttjur-is. Nekkni mi d-nlul, nlul-d am uḥeccad, am ttejra n uḥeccad, ur nezmir ara ad d-tefk lfakya ẓiden. Ilaq ad d-yas ufellaḥ-nni lɛali ad tt-igzem, ad s-yerr taxellalt n ttelqim, ad tt-ileqqem, ma d ttejra n yedm imusnen ad tuɣal d tteffaḥ. S wakka i ɣ-ittheggi Sidi Ṛebbi s ufus-is anezmar, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, i tuɣalin ɣur-s. D tagi d tikci tameqqrant i aɣ-yettunefken deg wawal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi awal-is ur t-netteffer ara. Xaṭer yenna kra n wid ad d-ikecmen ad walin. Win d-ikecmen s axxam-nneɣ, ad k-id-yaf d amasiḥi, ad iwali tafat n Lmasiḥ tettfeǧǧiǧ deg. Win d-ikecmen ar tmezgida, ad tt-id-yaf teččur d imasiḥiyen, ad iwali tafat n Lmasiḥ Sidna Ɛisa tettfeǧǧiǧ di tmezgida. Tettfeǧǧiǧ même di tudrin anda yers Lmasiḥ. S Lmasiḥ i cebḥen tudrin. Voilà. S tafat-is i ttfeǧǧiǧen tafat n tayri n dayem. Ad tt-id-walin medden akka deg imasiḥiyen. Nwala d akken, Dda Ɛebdennur, imasiḥiyen anda llan tella lbaraka n Sidi Ṛebbi. Tella. Axaṭer imasiḥiyen d wid iḥemmlen tamurt-nsen aṭas, aṭas, aṭas. Akka neɣ xaṭi? Akka. D wid yettẓallan, ideɛɛun s lxir. Ideɛɛun s lxir. Ɣef tmurt-nsen, ɣas akken tamurt-nsen, ad d-iniɣ, ur sen-tefki ara lḥeqq, ur sen-tefki ara azref-nsen, neɣ ur ten-tḥuder ara. Yella wanda ttwaḥeqren. Meɛna nutni, dayem tetteffeɣ-d deg-sen tafat-agi n Sidna Ɛisa, ttẓallan ɣef ddewla-nsen, ɣef tmurt-nsen, ttẓallan ɣef imuḍan-nsen, ttẓallan ɣef wid i ten-ikerhen, qqaren: "Ya Ṛebbi, ɛfu-yasen, ya Ṛebbi, barek-iten." D tagi merra i d tafat i d-yettfeǧǧiǧen deg wid iwumi tettunefk, yeɛni wigad tt-iqeblen. D tagi i yenna lmeɛna, kra n win yesɛan ad as-yernu, yeɛni ad yili di lxir. Axaṭer lxir yakan yezdeɣ deg wul-is, d winna ara yeftin, d winna ara yimɣuren, d winna ara yennernin. Yerna d ayen yellan i dayem, d ayen idumen. Axaṭer d tikci di lɛinṣer n Baba Ṛebbi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yeɛni win yesɛan lxir akka deg wul-is, Sidi Ṛebbi ad as-d-yernu lxirat n tidet, lxirat nniḍen. Lxirat nniḍen. Mais ma d win ur nesɛi ara walu, ad yesruḥ ula d ayen i iɣil yesɛa. Ula d ayen i iɣil yesɛa-t. Ayen akken i iɣil yesɛa-t, ula d winna ur s-yettdum ara, ur t-yettawi ara yid-s. Acemma ur s-yettdum. D ayen ara t-ixedɛen, d ayen ara t-yeǧǧen, d ayen ara t-iɣurren i yesɛa. Win yebɣan, am akken yeqqar Sidna Ɛisa, win yesɛan imeẓẓuɣen i tmesla ad isel. Win yesɛan allen iwali, ad iwali acu iḍerrun. Tafat n Sidna Ɛisa tban amek i tettfeǧǧiǧ. Tayri n dayem d lɛinṣer yettfeggiḍen iḍ d wass, tayri n dayem tban ansi i d-iteffeɣ lɛinṣer-agi. I win yesɛan imeẓẓuɣen i tmesla ad isel, akken yeqqar Sidna Ɛisa. Ad nwali daɣen di s kra imeslayen nniḍen. Sidna Ɛisa yenha-yaɣ akken ad neḥrez igerrujen, ad nejmeɛ igerrujen. D acu-ten igerrujen n tidet? i ɣ-d-yessiwel, i ɣ-d-yenha Sidna Ɛisa, ad ten-neḥrez, ad neqdec fell-asen, akka. Igerrujen-agi n tidet, am akken yenna Sidna Ɛisa deg wawal-is, win yebɣan ad ten-yissin igerrujen-agi n tidet. Am akken yeqqar Sidna Ɛisa, yeqqar: "Tbeɛ-iyi-d. Tbeɛ-iyi-d ad twaliḍ." Xaṭer yenna: "Nekk d abrid, tbeɛ-iyi-d, nekk d tidet." Igerrujen n tidet, ad ten-iwali bnadem deg umasiḥi, deg imasiḥiyen. Igerrujen n tidet, ad ten-iwali bnadem i tudert yettbeddilen ɣer lxir. Amek, wagi ad nini d lberhan ameqqran, lberhan ameqqran. Xaṭer ulac win izemren ad ibeddel tudert-is ɣer lxir. Ulac win izemren ad ikkes lkerh deg wul-is, siwa ma ikcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wul-is. Asmi ara yekkes lkerh deg wul-is bnadem, dinna ad iwali merra igerrujen n tayri n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yezmer yeɛni yiwen ad d-yini: "Ḥemmleɣ baba d yemma"? Ma texḍa tayri n dayem, yezmer yiwen ad yini: "Ḥemmleɣ baba d yemma", axaṭer yufa nnfeɛ deg-sen. Asmi ara qelben s yir udem, ad ten-yenker. Voilà. Yezmer yiwen ad yini: "Ḥemmleɣ mmi", axaṭer yettak-as lebɣi, ixeddem-as lebɣi-ines. Yettsemma d iman-is i iḥemmel dinna. Meɛna tayri n dayem yettak Sidna Ɛisa, tayri tettak mebɛid, am ttejra n tteffaḥ. Tella teḥkayt-agi, yenna-k yiwen uderwic d amehbul, yewwi taqabact ara igezzem ttejra n tteffaḥ. Ttejra-nni tettnehzay, tekkat-it-id. S wacu? S tteffaḥ. Iɣelli-d. S tɛeqqayin n tteffaḥ ẓiden. Voilà. Yessaked akka, yeddem-d ara itett. Ah, inna ad t-in-xedmeɣ. Akkenni, d wagi merra d igerrujen. Voilà. Amek yettbeddil Lmasiḥ Sidna Ɛisa tudert. Nwala d akken s tidet, Sidna Ɛisa yenna-k ad tfeggeḍ deg-wen tudert. Akka. Axaṭer ad d-iniɣ igerrujen n tidet, d igerrujen n terwiḥt, d igerrujen, mačči d wid nettɣili akka nettwali s wallen, nettnal s ifassen-nneɣ n ddunit-agi, ad d-nini d lerbaḥ n ddunit-agi, xaṭer Sidna Ɛisa yenna-yak wigi rekkun. Rekkun. Yenna-yak idrimen ad ṣeddden. Voilà. Yenna i yimerkantiyen, yura wakka di Yeɛqub, yenna, d ṣṣdid-nni ad ṣeddden idrimen-nwen, ay imerkantiyen, ad d-icehden fell-awen. Mačči, yeɛni, mačči d akrah i yekreh imerkantiyen, yekreh wid iḥesben iman-nsen cci n Sidi Ṛebbi d ayla-nsen. Sɛan cci d ayla Ṛebbi, yettunefk-d i wakken ad iṣerref, yettwaṣerref deg ubrid. Voilà. Deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Am wakken-nni ṣerrifen deg ubrid n Sidi Ṛebbi, ad sen-d-yernu lxirat d lxirat. Meɛna wid yeqqaren kulci d ayla-nneɣ, ccɣel ufellaḥ-nni, yir afellaḥ ur nesɛi ara lefhama, ijemɛen zerriɛa seg ukufi, ur tt-izriɛ ara. Ad teqqim ad s-terku. Win yesɛan, a Dda Ɛebdennur, win yesɛan agerruj-agi i d-yefka Sidna Ɛisa, iḥerz-it deg wul-is, ad d-nini deg wussan-is n tudert, yezmer ad as-d-yernu, as-d-yernu s waṭas deg yigenwan. Yeɛni ad as-d-ttunefken igerrujen nniḍen deg yigenwan. Deg yigenwan. Acuɣer i yeqqar Sidna Ɛisa, ad kemmleɣ awal-agi, yenna win i k-d-issutren aqendur-ik, lmetel, yenna rnu-yas ula d abernus-ik, yenna-as atan. Voilà. Acuɣer? Ur ttagad ara ad teqqimeḍ ɛeryan ma tefkiḍ-as-t. Sidi Ṛebbi ad ak-d-ismir igerrujen deg yigenwan, ad k-isers s tlaba n sser, ad k-isers ibernyas, am wakken yenna nnbi Suliman ur ten-yers ara. Voilà. Voilà, yeɛni lbaraka n Sidi Ṛebbi. Am wakken yenna Sidna Ɛisa, yenna fkiɣ-awen talwit, mačči am wakken i tt-tettak ddunit. Anwa i yesɛan talwit i ddunit? Sɛan idrimen, ur sɛin ara talwit. Sɛan kullec, ur sɛin ara talwit. Lehna n wul, ah? Lehna yettak Sidna Ɛisa. Yenna mačči akken i tettak ddunit, ah? Yenna tagi d tikci-inu, nekk. Wagi merra d igerrujen yellan deg wawal n Sidna Ɛisa, win ten-iḥerzen deg wul-is. Nezmer ad d-naɣ akka lehna i wulawen-nneɣ, yeɛni akken i qqaren la paix intérieure, nezmer ad tt-nxelleṣ. Ur tettnuz ara s idrimen. Ur tettnuz ara s idrimen. Xas yebɣa bnadem ad tt-id-yaɣ. Ur yezmir ad tt-id-yaɣ s idrimen. Acḥal d win i yettferriǧen idrimen-is ur zmiren ara ad t-selken. Yečča-ten akk, iṣerref-iten akk, axaṭer yeɛreḍ ad t-selken, fuken. Netta mazal ur yeslik ara. Voilà. Meɛna afus n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, iḍelq-it-id ɣer ddunit, i wid akk yumnen yes ad afen leslak. Yal amasiḥi ass-agi, a Dda Ɛebdennur, yezmer ad d-yini belli Sidi Ṛebbi d tawaṣra-inu, Sidi Ṛebbi yeṣṣer-iyi, yeɛni yeṣṣer lɛib-nneɣ. Yal amasiḥi yezmer ad d-yini akka ass-agi? Amasiḥi yesɛa ttbut-agi ad t-id-yini. Amasiḥi i d-nniɣ, amasiḥi. Acuɣer? Axaṭer yura wakka, amceggeɛ Lmasiḥ, awal-is d awal n lewḥi Ṛebbi. Acu yenna? Yenna, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yettcehhid di terwiḥt-nneɣ belli aql-aɣ d dderya n Ṛebbi. Mačči d nekk i iẓewren. Fehmeɣ belli sɛiɣ leslak, meɛna lɛezz ad yuɣal i Baba Ṛebbi. D Ṛṛuḥ-is i d-ittcehhiden. S wakka i sɛiɣ lehna belli ttwaselkeɣ. Yal amasiḥi, am akka tenniḍ, yezmer ad yini, nesɛa leslak, nufa leslak. Axaṭer mačči ẓewren, meɛna Ṛṛuḥ n Ṛebbi yettcehhid-d i yal tarwiḥt iqeblen Sidna Ɛisa belli yuɣal d mmi-s neɣ d yelli-s n Baba Ṛebbi. Acu ara ixaṣṣen mmi-s neɣ baba-s neɣ mmi-s neɣ yelli-s n Baba Ṛebbi? Voilà. Ulac acu ara t-ixaṣṣen. Acu n nnehwa ara d-tefkeḍ akkagi, uqbel ad nekfu tadwilt-nneɣ, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, mačči kan i yimasiḥiyen, lameɛna i wid ur nelli ara daɣen d imasiḥiyen? I wid ur nelli ara d imasiḥiyen. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ɣer wid ur nelli ara d imasiḥiyen, akken ad ten-id-yawi ɣer lbaraka-s. Nnṣiḥa ara d-fkeɣ, d awal-agi d-nenna, bnadem ad d-yas akken ad yettekki, akken ad yuɣal, ad yekcem di terbaɛt n dderya n Sidi Ṛebbi. N dderya n win izemren, n dderya n lmaḥibba, n dderya n lxir. Baba Ṛebbi, ulac wi izemren am netta. Ad d-asen ad kecmen ɣer tmezgida, ad ɛemren timezgida. Ad ɛemren timezgida deg yexxamen-nsen. Sidna Ɛisa acu yenna? Yenna anda dduklen sin neɣ tlata, aql-i i tlemmast-nsen. D tin i d timezgida, lbaraka din i tella. Dda Ɛebdennur, aṭas i yebɣan ass-agi ad amnen s Lmasiḥ, ad fken tudert-nsen i Lmasiḥ, ur ẓrin ara acu ara xedmen, ma tzemreḍ ad asen-d-tiniḍ. Ad ndehen s yisem n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yedder, yenna, ḥṣut aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Mi ara ndehen s yisem n Sidna Ɛisa, netta yesla-d. Din ad yefsi lexyuḍ icudden, xaṭer bnadem teswiɛin yettwacudd, ur yezmir ad d-yas, meɛna ad indeh s yisem-is, ad yini, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kečč yellan d afus n Baba Ṛebbi, jbed-iyi-d di ṭṭlam i yelli, sekcem-iyi ɣer tafat. Jbed-iyi-d di lmut i yelli, ugadeɣ lweḥc n lmut, sekcem-iyi ɣer tudert. Dinna ad yaf, ad iḥuss i lǧawab ikcem-d ɣer wul-is. D tagi i d nnṣiḥa. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur, nessaram kunwi, kunti d-iqqimen yid-neɣ, ad tjerrbem tafat n Lmasiḥ, tazmert n Lmasiḥ i tudert-nwen. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, ad awen-d-nini, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ay atmaten, ur tettut ara kan, arut-aɣ-d, nekkni nezmer ad awen-d-nceggeɛ Linǧil s tutlayt n teqbaylit neɣ s tutlayin nniḍen, DVD i d-iḥekkun ɣef umezruy n Lmasiḥ. Ihi ay atmaten, ad neqqim akka i tikkelt nniḍen, ad nsel i wayen i d-iteddun, bqaw ɛla xir, ar tikkelt nniḍen. Semmṛen agellid-iw. Ma yella dinna i telliḍ imi seflan, flan ifassen-is. Ma yella dinna ay telliḍ, reggmen agellid-iw. Ma yella dinna ay telliḍ, reggmen agellid-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. D ddewla n lxir i yettbeccir ɣef iḍaɛen, yettnadi lbaṭel deg imi-s, ur yelli tewwi-yaɣ-d tezmert n Ṛebbi. Agellid-iw semmṛen-t, ccbaɣ ur t-yexdim. Agellid-iw semmṛen-t, ccbaɣ ur t-yexdim. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Ma yella dinna i telliḍ mi semmṛen agellid-iw. Ma yella dinna i telliḍ mi qehren agellid-iw. Ma yella dinna mi telliḍ rekmen agellid-iw. Ma yella dinna ay telliḍ rekmen agellid-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw amsellek-iw.